Og fleiri eru nú hlustendurnir, hér glóa allar línur, góðan daginn. Já, komið þið sælir og blessa þið, pistar. Já. Jæja, hvað segir þið þá í dag? Já, ég segir nú bara allt, er þetta ekki umferðar einar? Jú, það hann, Jú, sjálfur. Jú, blessaður. Já, sæll og blessaður. Heyrðu, hvað segiru? Já, sumari komið og allir á grillinu. Já. Hmm. Með öllum þeim hættum og því sem því fylgir. Já. Það nefnilega heilmikið hættum sem fylgja grilli. Já. Það fylgir því svo mikil hætta að mér þöndla gas. Já. Það er virk, það getur verið svo virkilega hættuleg já. Ef ekki varlega farið. Já, nákvæmlega. Og þegar að fólk er að ferðast með gaskúta, mm-hmm. Það eins og að vera með hlaðin bílar sprengiefni. Já. Það bara ekki öðruvísi. Nei. Það er, þú ert að setja borð í bifreið, mm. Sprengiefni, hugsanlegt slysavald, sem á einu augabragði getur breytt gleðilegri fjölskyldu skemmtun í harmleik, mm. sem getur leyst upp í harmleik, já. Þegar óvarlega farið með gas. Já, skemmtileg útilega. Getur breyst í harmleik. Það getur gert það, Sigurjón minn, ef ekki varlega barið. Já, nákvæmlega. Og þess vegna svo mikilvægt þegar að, sko, og þá ég sérstaklega að tala það þegar verið þeir að ferðast með gaskóta í bílum eða í svokullum fellihýsum. Já, eða hjólhýsum, þannig var þið vorið. Og hjólhýsum, þetta er hjólhýsi, breytist einfaldlega og auðveldlega í kvellhettu fyrir sprengiefni. Já. Þú ert að ferðast út að hlaða hjólhýsi með sprengiefni. Mm. Og þá er svo mikilvægt að aðvara aðra ökumenn og aðra í kringum þig. Já. Að þú sért hugsanlega með sprengiefni í farteskinu. Já. Og þess vegna svo mikilvægt að þegar að ekki með fellihýsi eða hjólhýsi með gaskút í að mála á hliðar þess setja gular merkingar með signalgulri málningu X á hliðar og á topp. Já. Það eru X-in 3. Hlið, toppur, hlið. Já. Bak. Aftan á. Þannig að bílar sem aka á eftir, þeir hemli og þeir hugsi, hér gas, sprengi hætta, förum öllu með gát. Já. En það sem að mikilvægast er, að hafa í huga fyrir utan sjálfsögða og alltaf að hafa aðgátt í huga. Já. Þegar ekki er með sprengiefni eða gas. Já. En það svo auðvelt að hafa einhverja góða, þægilega skammstöfun sem hjálpar manni að muna stikkort. Já. Og þá er svo mikilvægt og ég vil benda ökumönnum sem eru að ferðast með gas, sem eru með búnir að setja gult X á hlið, topp og bak. Þeir eru að aka af stað með gaskút, þá að keyra kannski, segjum að annarkvort að keyra í 15 eða 20 mínútur eða svo og setja síðan blikkljós á bílinn og leggja út í kant, stinga hönd út glugga og veifa umferð sem sett allt í lagi, sem sett þú gefur signal til annara ökumanna, hér er allt í lagi, ég er aðgæta með gas eða hafa þá gula veifu. Já. Sem sett gulan klút á priki sem þú stingur út, signalgulur er gasmerkið, og þá sendir öðrum ökumönnum merki, farið með aðgátt, hér er einhver með gas, við erum aðgæta með gas, og síðan
að síðan að athuga alltaf reglulega á 15 til 20 kilometra fresti er hugsanlega leki á gaskút. Já. Og hvernig finnum við leka á gaskút? Já. Við erum annarkvort með sérþjálfaðan hund. Já. Það hægt að fá hund sem sérþjálfaður í að finna gaslykt. Já. Og svona hundur kostar ekki mikla peninga. Hann þarf ekki að kosta nema kannski 150 til 200 þúsund krónur. Já. Þetta hundur sem þú hefur með þér alltaf þegar þú ferð í útilegu. Já. Síðan tekur þú hundin út og þú lætur hann þefa af gasi, hvort af kútónum, hvort hugsanlega sé komin leki. Nú ef þú hefur ekki ráð á slíkum hundi, þá er nú bara gamla góða nefið, lyktaskynið sem verður að fá að ráða. Já, sem að þú ferð þá út úr bílnum og lyktar reglulega. Þú ferð út úr bíl, þú hefur fána við höndina og þú veifar fánanum á meðan, þannig að allir sem akar framhjá þeir viti nákvæmlega hvað að gerast. Það er bara maður aðgæta með gaskút, þú veifar fánanum á meðan þú þefar af gaskútnum ef að þú finnur ekkert. Þá stígur þú öðrum fæti út á veginn og veifar fána í veg fyrir komandi umferð. Já. Og farð aðkomandi bíl til að staðnæmast. Já. Og þegar hann hefur staðnæmst þá hróparu þrisvar sinnum gas, gas, gas. Já. Hrópar þrisvar sinnum þannig að bílstjóri þeirrar bifreiðar viti nákvæmlega hvað hann á að gera. Já. Hann setur í handbrems, stígur út úr bifreið sinni og hann kemur og þefar með þér. Hvort að hann finni gas. Já, já. Þetta er bara tvöfald öryggið. Já, já. Og það er svo mikilvægt að hafa í huga gen 3. Já, sem eru við? Svo við verðum að fara að slúta þessu. Hvað segir við? Gen 3. Já. Það er gas. Já. Það er gen 4. Já. Það er gas. Já. Það er gulur. Það er gulur. Já. Góðaskapið. Já. Gulur. Já. Bros. Og bros. Bros. Þakka þér kærlega fyrir þetta, umferðar Einar. Já, þakka þér. Við höfum þetta í veganesti núna í umferðinni. Já, vertu blessaður. Sumar, já, takk, vertu blessaður. Og með þessu þurfum við að segja bless, verið sæll og heim.